Ha, ko lah balik lawak dari balai belanja alek dapur tako. Tu nan pasti dak lupa lawak mempelagak-pelagaan apa je nang wak boli ka balai tako do. Tu dak ado asoi nan hitam do transparan. Sabona dak nang dikecek apa-apa je nang kami boli ka balai tako go lobe je nyo nampak je dari luarnya. Tu dia asoi nan pertama kali kami awe go ado isinyo badar teri. Saon kami boli tako ngogo sabole ribu. Ko nan lowe go lapi pasti lah obe kan na iko namonyo tolu puyu. Wak boli tako salapi gogonyo 40.000. Isi salapi go ado 100 buah ngo. Dak kabi sekali menyambar ngo dah. Dia asoi nan cik lai de tako kami memboli sayur lalidi 2 kobek 5.000. Kadang lai basuo 2 kobek sayur lalidi go 5.000. Kadang 3 kobek 10.000. Kadang adolo nan 2 kobek 10.000 bagai. Tu cik lai adolo tu wak boli sakobek tako kacang panjang 5.000 pitie. Itu je na wak boli ke balai takonya dia kok lado kalamari ku alun ado bermasuk ke dalam kulkas lado ado tomat bagai lado hijau bagai ado bawang merah bagai alun ado bagai berbagai bagian bakangkang jadi sinan baru ko wak buka lah kobek lapik tolu puyo wak ga dulu lai dak ado kola nan poca di jalan tako. Alhamdulillah kiro lai dak ado lai aman sado. Tu awak masuk 40 buah ke dalam panci baliang ga. Nyo kawak obui ngo sudah diobui beko dibuat sambal.